Cadair yr Eisteddfod. Mae Frank wedi cael cadair olwyn newydd, un o'r rheini sy'n symud ar ei phen ei hun, heb angen neb i'w gwthio. Yn y dechrau roedd e'n methu'n lân a'i rheoli'n iawn. Byddai'n gyrru i fyny ac i lawr y stryd tu allan i'w gartref, yn rasio ar brydiau, ac weithiau'n dod i stop yn gyfan gwbl. Y gadair yn ysgwyd fel hen ŵr yn peswch. Ond mae Frank wedi dod i arfer â hi. Mae'n edrych fel petai'r gadair yn rhan ohono erbyn hyn, fel petai na fi angen i goesau arno erioed. Cerddai Bet ychydig y tu ôl i gadair olwyn i gŵr ar hyd llwybr maes yr Eisteddfod, i meddwl yn neidio o le i le. Mae Wellingtons wedi mynd yn bethau pert, meddyliodd. Mae rhai o'r merched mewn gwisgo rhai dy blode arnyn nhw. Yna meddyliodd wedyn. Shwt i fi fod gael y splashes mwd oddi ar siwt Frank? Does neb arall yn gwisgo linen gole mewn mwd fel hyn. Mae fe fel y man from Del Monte. Mae maes yr Eisteddfod yn ei hatgoffa o'i hieuenctid. Frank a hithau'n ifanc ac yn chwerthin, yn eistedd ar lain o laswellt yn mwynhau picnic. Hi a'r rhosod pinc ar ei sgert ac arogl chwys ar ôl loetran yn yr haul drwy'r dydd. Frank, i gorff yn gnawd cyhyrog, brown dan ei grys, ac yntau'n estyn am ei lyfr bach a'i bensil i nodi rhyw fanion am berffeithrwydd mewn cynghanedd. Heddiw, mae'r pafiliwn yn orlawn, ac mae Bet yn hawlio set blastig yn ymyl cadair olwyn Frank. Mae'r ddau yn gwylio'r orsedd yn gorymdeithio, ac yna'n gwrando ar feirniadaeth y gadair yn astud. Gwylia Bet ymateb i gŵr wrth iddo glywed i ffug enw'n cael ei osod yn yr ail ddosbarth a'i weld yn nodio'n ysgafn wrth gytuno sylwadau'r beirniad. Pan gana'r corn gwlad, rhywun arall felly sy'n codi ar ei draed. Rhywun iau na Frank gan hawlio edmygedd cenedl. Mae Frank yn cymeradwyo camp y prifardd ac mae Bet yn clapio hefyd. Eto i gyd, nid yr enillydd sydd ar ei meddwl hi. Mae ei chymeradwyaeth hi i'w gŵr annwyl yn llawn gobaith. Un dydd, meddylia, fe gei di godi ar dy draed ac fe gei di gadair newydd sbon i eistedd arni.